بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чияс дагӀба бананани гьитӀинав васасда рехьарасда, ай гъос налъи кьезе кколин абун жиндие вали гьечӀев, гьединго жиндие хасав аскӀов ирс босулев чиги гьечӀев, гьединав хварав чиясда тӀад налъи бугин абун дагӀба бананани, гьагъав жинца дагӀба балев чи гьедизавизе тӀадаб букӀунеб гӀадинанин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жинца дагӀба балев чи гьедизавизе тӀадаб букӀунин абун, гъоб дагӀба батанани гъос дагӀба бала бугеб налъи кьезе бугин абун, яги гӀайин черх бугеб жо кьезе кколин гъос жиндиейин абун, яги гьабураб гӀакъд ай бичахиси бегьулеб куцалда абун букӀанин абун, яги гъос дун вацӀцӀад гьавун вукӀанин абун, ай рикӀкӀаде арав чияс. Гъос нугӀзал чӀезе гьарун хадусан, хӀакъунго налъи тӀоцебесеб сураталда, ай налъи жиндие кьезе кколин абун дагӀба бараб сураталъулъ, гьеб гьесул ай рикӀкӀад арав чиясул габуралда чӀараб бугин абун, гъов гьедилин абун, гьединго шартӀ бугин абун, гьединан гъосда тӀад налъи чӀун бугин абун, гьедигун цадахъ гъос абизе кколин абун, гъосда дие гъоб кьезеги тӀадаб бугин абун, дидаги лъаларин абун, дица чӀезарурал нугӀзазулъ гӀайиб чӀвалеб жо букӀин. Гьединго нехеца цӀалана, амма гъов рикӀкӀаде арав чи, жиндехун дагӀба балав вугев, гьесда тӀад налъи бугин абун гъов, гъоб хӀукму гьабулеб мажлисалде вачӀиналдаса жив вахчун чӀананани яги чӀухӀун чӀананани, гьев кӀиясего дибирас хӀукму гьабилин абун, гъов жинца дагӀба балав вугев чи гьедизеги гьавичӀогун гьедичӀогун, гьес кӀиясго кӀарчанхъи гьабураб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс абунин абун, рикӀкӀад вугев чиясе вугонани аскӀов гьанив вугев вакил гьавун тарав чи, гъов хӀукму къотӀи рикӀкӀад вугев чиясе букӀунарин абун, гьединго гьав жинца дагӀба балев чи гьедизеги тӀадаб букӀунарин абун, цинги вакилги ахӀун гъосдалъун хӀукму гьабилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «كما لو ادعى شخص على نحو صبي لا ولي له». Нехеца цӀаларав чи гьедизе гьавилин абуна, нехеца тӀадаб бугин абун нугӀзал чӀезарун хадусан, жинца дагӀба балев чи, цо чи гьедизавулев гӀадинанила, жинца дагӀба барав, гьитӀинав васасда рехьарасда тӀад жиндие кьезе налъи бугин абун, гъов гьитӀинав васасе валиги гьечӀев. «وميت ليس له وارث خاص حاضر، فإنه يحلف لما مر». Гьединго цо чияс дагӀба балеб бугонани, гьагъав хварав чиясда тӀад жиндие кьезе кколеб налъи бугин абун, дов хварав чиясеги гьечӀонанани аскӀов хасав ирс босулев чи, цинги гъов гьедизе гьавулел, ай жинца дагӀба балев чи гьитӀинав васасда рехьарасда тӀад налъи бугин абун, яги гъов хварав чиясда тӀад налъи бугин абун, гъов гьедизавулила нехеца рехсон араб жоялъе гӀоло. Нехеца рехсон ун букӀана цебесеб дарсида жинда тӀад хӀукму гьабулев гъов гьитӀинав васасе, гьединго дов хварав чиясе гӀоло мухӀканлъи гьабиялъе гӀоло гъов гьедизе гьавулила. أما لو كان لنحو الصبي ولي خاص أو للميت وارث خاص حاضر كامل اعتبر في وجوب التحليف طلبه. Амма жинда тӀад налъи бугин абун цо чияс дагӀба барав гъов гьитӀинав васасда рехьарасе вугонани хасав вали, эмен гӀадинав, кӀудияв эмен гӀадина, гъодина хасав гъов васасул жаваб кьолев чи вугонани, яги гьев хварав чиясда тӀад налъи бугин абурав дов хварав чиясе аскӀов камилав, хасав ирс босулев чи вугонанани, гьеб мехалъ халабулела гъов жинца дагӀба барав чи гьедизавизе тӀалъизе кканани, гъов гьитӀинав васасул хасав валияс гъов гьедизе гьави тӀалаб гьабизе кколел. Яги гъов хварав чиясул хасав ирс босулев камилав чияс, гъов жинца дагӀба балев вугев чи гьев хварав чиясда тӀад нахъе бугин абун, гьедизаве гьевин абун тӀалаб гьабизе кколила гъов гьедизавизе тӀахьизе кканани. فإن سكت عن طلبها لجهل عرفه الحاكم ثم إن لم يطلبه قضى عليه بدونها. Цинги гъов гьитӀинав васасул хасав вали вукӀа, яги гъов хварав чиясул хасав ирс босулев чи вукӀа, гъов вуцӀцӀун чӀананани, гъов жинца дагӀба балев чи гьедизави тӀалаб гьабиялдаса, гъов вуцӀцӀун чӀананани, гъосда лъачӀогун, а жинца тӀалаб гьабизе кколевлъи гъов жинца дагӀба балев вугев чи гьедизавизе тӀахьизе кканани, гьеб лъачӀунани гъосда, гъов хӀукму къотӀулев дибирас гъосда лъазабилила, баянабилила. Ай, дуе бугин абун, дуца гъов гьеди тӀалаб гьаби, дуца тӀалаб гьабизе кколин абун гъосда лъазабилила. Цинги гъов валияс яги дов хварав чиясул ирс босулев чияс гъов гьеди тӀалаб гьабичӀонанани, дибирас гъосие гьедизеги гьавичӀогун жинца дагӀба балев вугев чи, гъолдалъун хӀукму гьабилила, ай нахъе тӀад бугин абун, дур жаваб кьезе кколев васасда тӀад, яги дуца жиндасан ирс босулев дов хварав чиясда тӀадин абун. فرع: لو ادعى وكيل الغائب على غائب أو نحو صبي أو ميت فلا تحليف بل يحكم بالبينة. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀин абураб масъалайила. РикӀкӀад арав чияс вакил гьавун вуго цо чи, ай жиндие кьезе кколеб нахъе босизе абун. ДагӀба балеб буго цинги вакилас рикӀкӀад арав чиясде, ай гьагъав рикӀкӀад арав чиясда тӀад нахъе бугин абун дун вакил гьавурав чиясе кьезе. Яги гьитӀин васасда рехиярасде дагӀба балеб буго, гьесда жив вакил гьавурав чиясе кьезе кколеб нахъе бугин абун, яги хварав чиясда тӀад бугин абун. Цинги гъов вакил рикӀкӀад арав чиясул гъов гьедизавуларил, ай тӀадаб гьечӀила гъов вакил гьедизавизе. Гьелъул гӀаксалда, гъос нугӀзал чӀезарун ругонани дов вакилас жинца дагӀба балев, гъол нугӀзадалъун хӀакимас хӀукму гьабулила. لأن الوكيل لا يتصور حلفه على استحقاقه ولا على أن موكله يستحقه. Щай гъов вакил рикӀкӀад арав чиясул гьедизавуларев, жив вакил гьавурав чиясе гьес кьезе нахъе кколин абун. Щайгурелъул, гъов вакил гьедизавиялъе сурат чӀезабуларила жив гъоб, гьев рикӀкӀад арав чияс, яги гьев гьитӀинав васас, яги гьав хварав чияс кьезе бугеб нахъиялъе рекъарав вугин абун. Ай, вакил рекъарав вугин абун гъос кьезе кколеб жо. Щайгурелъул, вакиласе гурелъул гъоб нахъе кьезе бугеб, жинца вакил гьавурав чиясе буго. Гьелъ гъов гьедизавизе тӀадаб букӀунарила вакил. Гьединго гъов гьедизавизе кколаро, жив вакил гьавурав чияс, гьев рикӀкӀад арав чиясда тӀад нахъе бугин абун, яги гьитӀинав васасда, яги хварав чияс. Щайгурелъул, гъов вакил рекъарав вугин абун гъов гьедизеги гьебги лъугьунарила. Щайгурелъул, рес букӀине бегьулеб букӀиналъе гӀоло гъов рикӀкӀад арав гьав вакил гьавурав чи, жинца гъов нахъе жинда тӀад бугев чи вацӀцӀад гьавун вукӀине рес букӀиналъе гӀоло. Гьелъие гӀоло жив вакил гьавурав чи рекъарав вуго гьес кьезе кколеб нахъеяхъин абун гьедизеги гъов вакил гьеб киеги сурат чӀезабуларила. ولو وقف الأمر إلى حضور الموكل لتعذر استيفاء الحقوق بالوكلاء. Гьанже гъоб амру, иш тӀобай чӀезе абунананийила, жинца вакил гьавурав чи вачӀинегӀан рикӀкӀад вугев. РикӀкӀад вугев вакил гьавурав чи вачӀинегӀан иш чӀезабунанани, вакилзабаздалъун нахъаби тӀуразари, гьеб гӀузрулъиланила букӀараб. Гьелъие гӀоло гъов гьедизеги гьавичӀогун гъос чӀезарурал нугӀзадалъун хӀукму гьабулел. Мисалалъе босун, дун рикӀкӀад ун вугев чияс нахъе босизе абун дица вакил гьавун чи витун вуго. Гьанже дун вачӀинегӀан абун иш чӀезабунанани, ай, гъов вакил гьавурав чиха дун. Гьеб мехалъ вакилзабаздалъун кьезаругел нахъаби тӀуразаризе гьел гӀузрулъиланил букӀар, кинха абилеб букӀарабил, кӀоларанила гъоб тӀубазабизе. ولو حضر الغائب وقال للوكيل: أبرأني موكلك أو وفيته، فأخر الطلب إلى حضوره ليحلف لي أنه ما أبرأني. Гьанже гъов рикӀкӀад арав чи вачӀананани, ай рикӀкӀад арав чиясул вакилас дагӀба балеб букӀана, пуланав рикӀкӀад арав чиясда тӀад налъи бугин абун. Гьанже гъов жинда тӀад налъи бугин абун дагӀба балев рикӀкӀад арав чи, вакилас жинца дагӀба балев гъов рикӀкӀад арав чи вачӀананани, аскӀов вачӀана гъов. Цинги гъос абулеб буго гъов рикӀкӀад арав чиясул вакиласде: «Мун вакил гьавурав чияс дун кьезе бугеб налъиялдаса вацӀцӀад гьавун вукӀанин», – абун. Яги гъос абулеб буго, рикӀкӀад арав вачӀарав чияс: «Дица мун вакил гьавун вукӀарав чиясе кьезе букӀараб налъи тӀубан букӀанин», – абун. Дуца гьеб налъи тӀалаб гьаби нахъе бахъейинги абулеб буго гъос, мун вакил гьавурав чи аскӀов вачӀананин абун. Гъов дие гьедизе вукӀинин абулеб буго гъос вакиласде, дица мун вацӀцӀад гьавичӀин абун гьедизе вукӀине гъов диейила. Гьединан абунанани гъов рикӀкӀад арав жинда тӀад налъи бугин абун вакилас дагӀба барав чияс, вачӀунги вачӀун, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. لم يجب وأمر بالتسليم له ثم يثبت الإبراء بعد إن كان له به حجة. Гъос тӀалаб гьабураб жоялъе жаваб гьабуларила дибирас. Ай, гъов рикӀкӀад арав жиндехун дагӀба балев вугев жинда тӀад налъи бугин абун вачӀинги вачӀун гъос абунани, вакиласде, мун вакил гьавурав чияс, дун вацӀцӀад гьавун вукӀана яги дица гьесие кьезе кколеб букӀараб налъи тӀубан букӀана, дуца гьеб тӀалаб гьаби нахъе бахъейин абун гъов вачӀинегӀанин абураб жоялъе жаваб гьабуларила дибирас, гъосде дибирас амруги гьабулела кьезе бугеб хӀакъ кьейин абун гьев вакиласухъе. Цинги гъос гъов вацӀцӀад гьави чӀолила, гъов жинца гъов вакил гьавурав рикӀкӀад арав чи вачӀун хадусан гъос гъов налъиялдаса вацӀцӀад гьави чӀолила, гьав жинда тӀад налъи бугин абун вакилас дагӀба балев рикӀкӀад арав вачӀарав чи. Гьесие бугонани жив вацӀцӀад гьавиялъе хӀужжа, ай нугӀза ругонани, гъов вацӀцӀад гьавиги чӀолила гьединан гъов вакил гьавурав чи вачӀун хадусан рикӀкӀад арав. لأنه لو وقف لتعذر الاستيفاء بالوكلاء. Щай гъодинан гъов рикӀкӀад арав чи вачӀинегӀан иш чӀезабулеб букӀарабанани, гъоб налъи тӀубазабизе вакилзабазалъун гӀузру лъиланила, бажарилароанил. Гьелъие гӀоло гъосде абулела дибирас дуцацин хӀакъ тӀубай, цинги гъос гъов вацӀцӀад гьавун вукӀин чӀолила рикӀкӀад арав гъов жинца гъов налъи босе вакил гьавурав чи вачӀун хадусан, гьас жив вацӀцӀад гьавун вукӀиналъе нугӀзал чӀезарунанани. نعم، له تحليف الوكيل إذا ادعى عليه علمه بنحو الإبراء أنه لا يعلم أن موكله أبرأه مثلا لصحة هذه الدعوى عليه. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьав рикӀкӀада ун вукӀарав, гьанже вачӀинги вачӀун жинца гъоб рагӀи абурав вакиласе, гьагъав рикӀкӀад арав вачӀарав чиясе бегьулила жинца гъов вакил гьедизавизе, вакиласде ас дагӀба балеб бугонани, дуда лъалин абун, гъов, мун вакил гьавурав чиясе дица кьезе кколеб налъиялдаса гъос мун вацӀцӀад гьавун вукӀин, дуда лъалин абун. Гьедизавизе бегьулила гъосул, мун гьедайин абун, дуда лъаларин абун, хӀакълъунго мун вакил гьавурав чияс дун вацӀцӀад гьавунин абун. Мисалалъе босун, щай гъос балеб дагӀба вакиласде букӀине рес бегьулеб букӀиналъе гӀоло, гъов вакил гъос гьедизавизе бегьулила. Аллагьас нилъее хӀакъаб битӀараб жоялда нахърилълъин кьеги, квешаб батӀулаб мекъияб жоялдаса рикӀкӀалъизеги тавфикъ кьеги, гьелъие нилъее Аллагьас бигьаги гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.